O flower design ni full video naina muchung khe video paiyasak nai nailaidi do. Mo khe ukuluk twi omo twi hai, hinkhe bwskang twi hinkha hinkhe bini omo twi hai ta. Belai no naithok design mo norok paiyasak, ani video paiyasak nai nailaidi. Ko. Ang khe belai no hamjago omo hai design no. Norok bo jodi hamjagwi tongkha hinkhe video paiyasak nai naidi. Dragon fruit ni flower hai wng tongya da gana o twi phaikha hinkhe mo yellow colour se do. Hinkhe mobile o khe kisa tamjani hai khe kao, mane je real ni colour hai khe kaya ta. Khe norok omoni video nai nailai sidi tabuk. Ang video full swnamkha, nokni bagwi no swnamo. So norok bo ano logi rwdi video rok. Ang nokni bagwi onek kosto khai video khaio, hwnkhe ba norok bo ano video rok naiwi comment rok khaidi, like rok khaidi, share rok khaidi. Hwnkhe no support khai tongdi, ang nokni bagwi teibo kwtal kwtal design twi phainai ta. Hello guys, ani hello musugo norok jotono ani channel o khe ang omoni to video phunukjak nokno plastic wire ni flower wrapmani khe thangnai o to omoni video phunukjak, omorok bebakno same no abtwi haino kho naidi naithok jakbai khe norok. Hinkhe tini hinkhe tei kaisa kwtal design phunuknani hinwi nai tongo do. Hinkhe haini bagwi no wire bo twi phaikha yellow colour ni. Yellow colour ni wire ni tabuk kaisa, tei kaisa plastic wire ni flower swnam phunuknai. Hinkhe omo kuthuk ya da kuthuk, o kuthuk no hinkhe koi khe saka ma rw do, o mili phungkha hinkhe yang tola twi ta. Hinkhe amtwi hai khe duldi swkang puila hinkhe ta. Hai khe duldi. Ang o wire hinkhe 6 feet ni raina o do. Norok khe nwng ojonwi phano hai ba rainai mano. Haini phano rao ang agi to tabuk hinkhe soi naga ta. 6 feet khe rawi namani. Kon dolwi tongo oro. Norok oro jesuk dolwi mano amswk kaham. Oro jesuk dolo amswkno khum bo tornai ta. Hinkhe eko ang dolwi tong. Tabuk khe khum seng sinai, khum sengnani bagwi puila no thangnai video ni hai khe no koma hai khe mananai, yang milip side no mananai hai khe, hai khe dolwi yang bisingtwi wire dawi, boni bisingtwi dawi mana granai ta. Puila ni hai khe no do, o je thaising ang green colour rok phunukgwi da, amtwi hai khe rap phuru ani channel o habwi naidi norok nukgano, hinkhe abo hwnkha hinkhe amtwi hai khe rw, tei waisa ta, amtwi hai khe mokhe motwi hai khe rwna nangya, mo hwnkha hinkhe kho hai khe rapmani pore o. Ko wire lokhlai tongo kha nukha da. Wire lokhlai tongmani. Plastic bwla hai diba. Khe namani pore o. Omono o jotoni busukno bini bisingtwi dadi do. Haini bini bisingtwi dawi yang twi soton di. Soton jephuru mo chikon thango koma hai wngwi thango. Aphuru bini bisingtwi dawi nai hikhe sotonwi philjagwi tongmano thik khai di tei ko. Thik khainai. Suja khainai, yang twi soton di. Tabuk mo suja bo wngya kho do, hwnkhe philinai, yang twi philinai di. Plastic wire norom bwla. Eko. Nai nai di. Omo pura guri khe se naithok nai, hwnkhe tabuk haini hai omo paio kha. Eko hai khe nawi nai. Boni bisingtwi dawi. Bono soton di, tei khe soton mani pore hwnkhe omoni bisingtwi dawi nai. Eko. Nugwi mankha na norok. Hwnkhe tabuk haini hai. Omono bini yang twi dawi di. Dawi soton di. Soton mani pore omoni bisingtwi dawi nai. Eko. Bwswk khe cute naithok design swnamjagwi thangwi tongkha. Norok pura complete wngmani pore tei naithokjaknai ang sai mano. Ang nijibo naithokjago design no, ko hai khlaimani pore tei dawi nai soton di. Pura easy, easy mo, amswk khe easy mo hai easy tai kwrwi. Puila kunu phano khai nangya do, direct o busukno romwi omtwi dai rohordi. Omtwi dai rohordi, dai rohormani pore omtwi busukno tei se dawi nai soton di ta. Wire obo ulta wngwi tongkha hwnkhe thik khainai di. Swkangma twi jadi, phuru khe soton di, omo wire chikon sang phai phuru khe omtwi dawi nai, yang twi ko hai khe sotonwi ko. Naidi, naidi. Bwswk khe naithok design swnamjagwi tongkha. Pura full wngphuru khe teibo naithoknai. Norok bwkha logwi kisa nai tonglaidi do. Ano plastic wire ni flower design. Ang nokno teibo kwtal kwtal design tubunai phunuknani bagwi try khainai. Norok ano logi rwui tongdi. Oyang tei swkang puila haino daui nai. Wire duljagwi tongkhe thik khaina di. Khe omo twi dadi. Sotor di, bas. Pura easy, easy. Oyang tei swkang dadi. Hai hai yang tei sotono di. Bwswk kai naithok design swnamjagwi tong. Abo norok full paimani pore khe teibo sai mannai ta. Ang to nokno aswk kosto khai video rok tubuwi nai kwtal kwtal design nokni bagwi swnamwi phunugwi tongo norok ano. Sudu nokni hamjakma simi rwdi, nokni support nango ta. Mohai kha khaio aswk ramnai rok kwrwi khuna hai ma hwno. Tangwi hinkhe ang bo nukya kho. Nokni bagwi ang teibo bag design kwtal kwtal ang basket to hainani hwnwi tongo, basket bo ramnani hwnwi. Ang tabuk bag kaisa ramwi tongo do, abo bag paikha hinkhe basket to khaisinai hinwi uansugwi tongo ta. Puja basket bo mane khum rok bo daiwi mano ta aro hinkhe fruit rok bo dai mano. Basket naithok jat kaisa ramwi phunukgani nokno. Ano agi basket ramwi phunukdi hinwi rok sajak se. Hinkhe ang bo somoi maya wngwi phunugwi manliya ta. Haiphano bole pogya do norok ano request khaikha hinkhe ang pogya muitu le man tongo. Time manphuru hinkhe ang bo khlai phunuknai ta. Painani naikha tabuk. 6 feet bai hinkhe bwswk tor norok nugwi mankha na tabuk. 6 feet ni wire bai bwswk khe tor flower. Tei kaisa rinai rwna aro mwchangnani nango hinkhe ba. Oh my God. Nainai gedi. Bahai wngjak kha norok. Kaham khe se kaya na. Yago ri phunugwi tong phano se kaham khe kaya na ko nainai di. Flash rwmani bagwi de kaham khe kaya si do. Omo khe oro double khe rijak. Bobo colour naithokjak kha norok sadi. Bobo naithokjak kha. Hinkhe o jaga o hwnkha hinkhe puilani dapjak bwla o puila se wngmani. Haini bagwi mo hai wngwi tongo ta. Hinkhe oro set khaima rwnai ta. Naithokjak bai khe norok sabai khe di ani kisa comment khai nai. Ang khe pura hamjak sukha. Colour bai ako bai ang kisa kormo rok hamjak bwla. Red rok, yellow rok, kisa jang jang rok hamjago tei ko. Tam flash mane aswk abo wng tongkha sa. Mo bo hai tongya da. Nimki hai da nai, momo hai da nai. Khe yang tei khe tei hai. Ta hamjak bai sadi norok khumno. Omo hai teibo design kwtal kwtal naithok naithok kaham kaham flower design, bag, basket tei tamo tamo nang norok comment khai sadi ang nong bagwi tuphainani bagwi try khainai ta. iPhone rok khe ba tei naithok khe nukha ta. So, tini bagwi amswk sinai jotono hambai ani video no paiyaswk nai tongmani bagwi tei logi rwui tongmani bagwi. Norok bai kwtal video o malai lai sinai. Bye bye.